Hamjambo, hamjambo tena, Mwalimu Rose hapa kwa kipindi kingine cha Kiswahili. Today I just want to take you along in some of phrases of Swahili in Let's Learn Swahili, meaning tujifunze Kiswahili. I want us to speak. Today we are just dwelling about the Swahili itself. So, like I will say, najua Kiswahili. That means I know Swahili. Sijui Kiswahili. Sijui Kiswahili. It means I don't know Swahili. Najua kidogo tu. Najua kidogo tu. Meaning I know just a little. Najaribu tu. Najaribu tu. It means I just try. Najua kukiandika. Najua kukiandika. It means I know how to write it. Najua kukisoma. Najua kukisoma. Meaning I know how to read it. Nakielewa. Nakielewa. Meaning I understand it. Nakisikia. Nakisikia. I hear it. Nakiongea. Nakiongea. I speak it. Sikiongei. Sikiongei. I don't speak it. Nakipenda. Nakipenda. I love it. I love it. Now, let's take it one time again, once more again. Just repeat after me. Najua Kiswahili. Sijui Kiswahili. Najua kidogo tu. Najaribu tu. Najua kukiandika. Najua kukisoma. Nakielewa. Nakisikia. Nakiongea. Sikiongei. Nakipenda. Now, that was good. Good job. Before I leave, I would like you to try this phrase down here. Napenda kujua Kiswahili. Please try and translate as to how you understand the statement below at the comment section. You can do this in English so that we know whether today's episode was helpful to you. Happy learning Swahili. See you till next time. Bye.